Shalapo Canchandala Part 11. Nampo nga nani aileeba mwine mukashi ukuti Joni nabamukakila ukulu mu mulu. Ifi fine basosa ukutila amenso ya mukundilwa yengi. Mukwai afika mu cipatala alungama napalele Joni. Apunda, "Joni! Ntuleni nalafwa." Kuti ababomfi ba mu cipatala tabalafika ninshi natinta na ku kulu kwine bakakile mu mulu. Akumpa cakakuka no kulu kwati na yokoyoko. Balapokololafye ninshi alefwaya ukunyantapo na kabili. Kuti cilya bacili balemwikatilila na bakapokola bafika, bamusenda. Cine cine abanakashi ni banankomanya. Ilyo Joni apolele, kwali imilandu ku Abani koti pa mulandu wa kuti Joni balimupumine no kufuma ukulu. Icilye catile aubula mufuna ukulu, nga twamukanda, lelo pa mulandu walimupumine kabili tapolele na bwino bwino, no kusunta alesunta, lelo pa mulandu wa kuti abantu balecefyako ubupulumushi, Joni Calinkonka alelipila €5 elyo muli ishi shine shimbi shileya ku mwine mukashi. Imondo imo nayo muno koti, capwa kabiyeni. Cilya twafuma ku koti no kulila calila na bantu balanguluka ukwabwelela ku mushi. Kuti nati ndolekeshe ku bali balepingula imilandu, namona ni shikulu, ni nalume wa bamayo Ciwangala. Awe asenda na ku mwakwe ebele. Twende mune, njekumonapo. Twaya fika ku ng'anda, bamama babeba kuli shikulu cilya twafika pa mwinshi abati, "Somone umulume." Baisankukutila bebele. We mulwani we, cinshi cakuleta kuno? Bwangu bwangu shikulu ayasuka ati, "Abaice aba, te musonko ulebabutusha ku mushi. Kuli nefyo besa kuno nako kuno. Umwaice kuti nelyo talakula e walaikala mu cilye, ifishingacitwa ku mushi. Bushe ulya mulandu wakwa Joni Calinkonka te wa nsoni? Umwanakashi wine wine kuti aya lala mu ng'anda ya bangungulume basano na baicemo emo aya mukucitila ubucende, kabili te baume beka beka, na bambi nabo abanakashi banankwe nabo balecitila umo mwine. Te kuti batine no kuti nalashikula abaice nelyo ukutila aba bantu nasanga bakulashimika nakalya. Bonse balya wali wamona baleunguluka panse ya koti milandu ya bucende bonse. Apo nafyalilwa nshatala ng'umfwa milandu ya bucende nga apo caishila muno cisungu, nangu ni pa kale mu misumba ikalamba. Tacabalile acipona ukuti cileba mu mashintula ici fwe bantu tushipwililila. Nomba nga wati umone imilandu ya musango uyu, cani ca ku mutenge. Nga waisule buku balembamo kuti wasumo munwe. Mu Luanshya uyu mwaka wapwile ni 155, mu Ndola ni 141, mu Mufulira ni 161, muno Kitwe ni 182, mu Chingola 72. Ubucende bwishile muno cisungu buli patatu. Ukwamba. Kuliko abanakashi. abaleangala na Basungu cili kwati nabo ni ncito balekwila. Icungulo bonse baleikala mu masansa ya misebo elyo Abasungu abaume baleisa na ba motoka baleensha panono panono. Balalangashanya, limo limo batuma fye baboyi babo e baya balanshishako. Amalipilo yafuma pa mondo shisano ukufika na ku 60. Aba banakashi tabalecimona ukuti cibi nganshi, pantu balekwata indalama ukucula pa baume, na fyonse tabalefikabila. Ubwacibili ni abo batila utumpeta, abashisala iyo, kuti bayangala no Musungu nga bamushukila, kabili bayangala no muntu munabo nga bamumona. Aba nabo kuti wabasanga abengi kabili ne milomo iyakashika, nabasubako imiti, nabo balungila mu tuntini. Nomo balongele mbote no bwalwa bwa katata. Aba bena balyonaika, pantu bena nangu ni ku mwaice kuti baibikako. Aba e basangwa abengi mu mayanda ya ba nkungulume abashimbe. Uwakwata ing'anda ya kusendama kuti abasenda, uwakwata ubwali ubwakuti balye kuti abasenda, uukwete impiya kuti abasenda, uwabalango kubatemwa ngo mukashi wa pa ng'anda kuti batemwa. Bena aba bwanakashi bwine bwine, no buntu pamo fyalifumamo, pantu bena no muli abaume beka beka kuti balala ukwabulo kutina, pantu ubuntu bwine bwine bwalikukamo. Aba na ku mushi balilabako, tabakayeko iyo. Tulebetafye nomba inshikunkula, Lubansa beba. Ndakai nabainika na mashina ya bupalu abaume Fibamu, abanakashi Fikule nangu Sisi. Ubwacitatu, abanakashi abakwata abalume balyupwa, nangu balingile ncito balabomba, elyo pa mulandu wa kukanakwata amalipilo yene yene, balecito bupulumushi mukuti utupiya tufuleko, pakuti balekumanisha tumo tumo uto balefwaya. Bamo abaume balepangana na Basungu ukubapela abakashi babo no kubapela indalama apo bengapanganina. Aba bantu bena ubucushi fye, balafwaisho kusunga imisango ya buntu bwine bwine, lelo pantu ubupina e ntulo ya bupulumushi, eico abengi baitumpa muli uku konaika ukushili kwa cifyalilwa cabo. Bapatikishiwa fye ne misango ya Cisungu ukushita fyonse ifyo mushikwete. No luse tapaba, no muntu onse maipalile kabili ubumi bonse bushele fye bwa mulume wa mbwa uushankila umubiye. Kuno twaisa, twaisa mu konaika, te mu kupusuka iyo, pantu mu kubafwako umulimo wa kwimba umukuba, tabakusakamana. Tabasakamana. Cilenga abakashi besu ukuti babe aba bulalelale, tabasakamana. Ukubafyasha abana ababula ulupwa. Tabasakamana ukufyala abana mu banakashi besu abo bashasakamana. Tabasakamana. Ubuce bwa mayanda buleta ubupulumushi. Tabasakamana nga mayanda tulalamo nga yakulu atemwa yanono. Tabasakamana nga yalikwata abana abengi na pa kulala kupapana nga mapanga yacilelala no kulya kwa kuinyonkoloma. Tabasakamana nga bamuposa ikumi mu ng'anda imo pantu muli bashimbe ukwabula amalaiti nangu amenshi. Tabasakamana nga mulalya bwino pa malipilo kupoka. Tabasakamana nga tamufwele bwino no kulya bwino na bana bobe. Tabasakamana nga kasambilisha abana bobe nangu bakaba abantu yawe yawe. Tabasakamana ukuti amalipilo yabi yaleta amalwele, icipowe, icipowe cileta ubupupu no bupondo bwa kwipaya no konaula imibele ya buntu bwine bwine. Tabasakamana ukuti pa mulandu wa malipilo, ubuce na mayanda yabipa fyonaula abantu, ukubalenga aba bulalelale, abakolwa, abapupu, abapondo, abafye, ababula no mucinshi ku bakalamba na bambi bonse mu calo. Tabasakamana ifyo cikaba kuli mwe babomfi nga mwakota. Tabasakamana nefyo mukafwaya nefyo mukashikwa. Impela ya ifwe fwe babomfi kukamwamo amaka no kufwiswa nga filya uulile umuse afwisa ifisekwa ukulowa nga kwapwamo. Umukuba uuli uwesu e watuletelela, nampo nga ni cilya batila pumbwe afwilile pa lyakwe. Abasungu banensu bena balyonaika ku mulandu wa bucende pantu ku mwabo mu London mweka mweka abanakashi abacende baishibikwa ni 18,000. Mu France amayanda ayasonkelwa uyu mwaka wapwile ni 15,000, elyo abanakashi abene aba bucende pali uyu mwaka bali 60,000. Pa mulandu uyu cafuma na mu bucende caba nge ncito, ne nsoni baliposa. Bena balalunga abaume mu mashitolo na mu musebo. Uyu mwaka cali fye kwati bulwele. Abantu abaicindika mu France balefilwa no kufuma panse pantu abanakashi babukile nge nkalamo. Ifi nafyo e fyaikala abanesu. Ilyo shikulu apwisho kusosa, na ine naposapo njebele. Kwena uyu mulandu ukalamba, te wakuti tutile Abasungu e baletontonkanya no kuleka tuleke iyo. Mwe bakalamba mutila: Iyabuluma tailya muntu. Apo natwishiba abanesu ku Bulaya balecula kuli ubu bulwele, calinga fwe bene fwe bena Africa cibe umulimo wesu ukufunda abana imisango isuma. Nga twafilwa kuno, kale tufwile ukubatwala ku mushi kuli bashikulwibo no kuyafundwa amalango ya cifyalilwa cesu. Kuli abo abashikwete buntu ku mishi uko bafuma, batwale abana babo ku masukulu ya Minshoni. Elyo kabili bakafundisha mu masukulu yonse bafwile ukubikapo inshita ya kufunda abana imisango ya buntu bwine bwine. Mu makoti yenu namo mufwile ukupanga amafunde ayakoselako. Abanakashi bafwile ukuposwa mu fifungo nga ca kuti basanga ni cina mwelepete. Onse uwasangwa alelunga abaume inshita sha bushiku afwile ukukandwa. Muno Kalale tabafwile ukusuminisha amayanda ya bucende nga filya bacita mu Londoni ku Bulaya. Ici cikabe ca nsoni kuli ifwe fwe bantu bafita. Nga tukaponena mu nshila ya bulalelale, cikaba ca nsoni nganshi pantu tukafuma mu cifyalilwa cesu kabili batila ifya kumona ku menso filoca.